Бэһиэн эргиллибэтэх Федоровтар. Автор Ноговицына Евгения Васильевна. Үөһээ Бүлүү оройуонуттан фашистскай Германия тииһигэр диэри сэбилэммит хаанымсах армията соһуччу түөкүннүү саба түспүтүн утары Сэбиэскэй Ийэ дойду көмүскэлигэр 1842 буойун Кыһыл Армия кэккэтигэр сэриилэһии фронугар ыҥырыллыбыта. Кинилэртэн 1108 буойун кыргыһыы хонуутугар Сэбиэскэй норуот дьоллоох олоҕун, инники кэскилин туһугар эдэркээн олохторун, сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Олор истэригэр бааллара биэс бырааттыы Федоровтар. Николай, Иннокентий, Самсон, Савва уонна Ефим Гаврильевичтар. Аҕа дойду сэриитин соро содула хаһан да норуот өйүттэн сүппэт, кинилэри тыыннаахтар хаһан да умнуохтара суоҕа. Николай Гаврильевич Улаханнара буоламмын аҕабын кытта олорор күөллэрбитигэр ырааҕынан-чугаһынан илимнээн, туулаан балыктаһарым, кыра бырааттарбын аһатаары, мас суханнан атынан оҕуһунан тартаран бэрт кыра бурдук ыһар сир оҥостубуппут. Ликбезкэ үөрэнэммин холкутук ааҕар, суруйар этим. 1904 сыллаахха хонуу биригэдьииринэн үлэлээбитим. Онно үлэ ударнигын аатын ылбытым. Кэргэним Евдокия Дмитриевна ыанньыксыттыыра. Мин сэриигэ барарбар аҕыйах ыйдаах уолбун Спартагы көтөҕөн туран атаарбыта. Оҕом барахсаны үчүгэйдик иит-харай, үтүө киһи оҥор, өстөөҕү хотон дьиэбэр эргиллиэм диэн уоскута сатаабытым. Иннокентий Гаврильевич Үлэттэн толлубакка, барыны бары ылсарым, бастаан ударник, онтон Стаханович чыыстаах аатын сүкпүтүм. Ааҕарга-суруйарга убайбын көрөн үөрэммитим, кырабыттан ыарыһах этим. Ол эрэн бииргэ үөскээбит дьоммуттан хаалбаппын диэн сэриигэ бэйэм көрдөһөн барбытым. Самсон Гаврильевич Колхозка мас кэрдээччинэн үлэлээбитим. Дьонум да колхоһум чугас сырыыларыгар сылдьарым, үлэ ударнига уонна стахановецтар кэккэлэригэр баарым. Убайдарбынаан колхоз араас эппиэттээх үлэлэрин чиэһинэйдик толоро сатыырбыт, дьон эрэбилин түһэн биэрбэт курдук. Савва Гаврильевич Оскуолам хаһыатыгар хоһооннорбун таһаарарым. Оҕолор айылҕа араас бырааһынньыктар тустарынан айарым. Ороһу оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан Эрилик Эристиир Уйбаан дууһатын кэпсээнинэн «Аакай Моокой» диэн пьесаны суруйбутум. Учууталларым уонна оскуола оҕолорун сэҥээриитин ылбыта. Бииргэ үөрэнэр оҕолорум Саабыйа поэппыт диэн ааттыыллара. 1937 сыллаахха Бүлүүтээҕи Чернышевскай аатынан педучилищеҕа үөрэнэ киирбитим. 1902 сыллаахха Аҕа дойдуну көмүскүү барбытым. Ефим Гаврильевич Биэс ини-бииттэн кыралара этим, ийэбит барахсан отой кырабар өлбүтэ, онон Бүлүү оройуонугар Сыралта нэһилиэгэр эдьиийим аахха улааппытым. Ииппит дьонум 1994 сыллаахха Бүлүү куоратыгар көһөн киирбиттэрэ. Бүлүү олохтоох кыыһын Ольга Афанасьевналыын ыал буолан Ефим диэн ааттаах уол оҕолонон ийэ-аҕа буолар дьолун билбиппит. Мин милицияҕа үлэлээбитим. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрииттэн эргиллибэтэх биэс бырааттыы Федоровтар ааттарын ааттатааччы, туйах хатарааччы, удьуор ситимин илдьэ сылдьааччы мин, Спартак Николаевич Федоров буолабын. Өтөх төҥүргэстээх, сурт кэриэстээх.